Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā hoʻi rā mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei, tei ʻō nei tātou i te peretiteniraʻa, i mua i tō tātou faʻaterehau, e haʻapaʻo nei te parau nō te faʻaʻapu, tō tātou ia faʻaterehau, Teari Alpha, ʻia ora na. ʻIa ora na tātou tē faʻaroʻo mai ra, e tē mātaʻitaʻi mai ra iā Hiti FM. Teie te mea, ʻua tupu hoʻi nei te parau nō te tārimaraʻa, ani nehenehe ʻoe e haʻamāramarama mai iā tātou? ʻUa tuʻu rima te peretiteni nō tō tātou hau fenua, te tiʻa faʻatere o tā tātou fare tūruru taʻa e Uauso nei, hōʻē parau faʻaau nō te tārahuʻaraʻa mai hōʻē tāpū fenua e fatuhia i tā tātou fare tūruru taʻa, i Vairaʻo, 100 tā, tei faʻanahohia e faʻataʻahia nō te faʻaʻapu. E tē haʻamāuruuru nei mātou, nō te mea i muri mai i teie tuʻurimaraʻa, ʻua faʻanaho-atoʻa-hia mai hōʻē tāpura faufaʻa, 440 mirioni nō te tororaʻa te purōmu, nō te hutiraʻa te mau rēni pape i niʻa i terā fenua. I muri mai, taiʻo ia tātou teie mau matahiti, teie matahiti i muri, i reira teie mau tāpū fenua e hōroʻa tārahuhia atu ai i roto i te mau feiā faʻaʻapu nō terā pae tō tātou i te ʻērapu, Tahiti iti. E tē hinaʻaro-atoʻa-hia ra ʻia faʻaau mai, ʻia faʻaau mai te mau taʻata faʻaʻapu, hōʻē faʻaauraʻa, e faʻaʻapu rāʻau ʻore, rāʻau ʻore, ʻua faʻaiti mai te rāʻau. Nō te mea tē tāpapa atoʻa ra te fare tūruru taʻa, hōʻē ʻōpuaraʻa nō tō tātou ea. ʻIa maitaʻi tā tātou mereti māʻa, nā roto i te mau māʻa tā tātou e tanu, tā tātou e ʻoʻoti mai ananahi, e terā te tahi faʻaheporaʻa, e ʻere teie tāpū fenua e fenua tanu noa te māʻa e ʻaita tātou e hiʻo ra te rāʻau tā tātou e pāmu atu ra i niʻa i te mau rāʻau, te mau māʻa. Nō reira, e faʻatura mai te mau taʻata faʻaʻapu ananahi teie parau faʻaauraʻa tā mātou i faʻanaho e te fare tūruru taʻa. E aha ia te faʻanahoraʻa nō te feiā faʻaʻapu nō terā pae, e mea nāhea ia te faʻanahoraʻa, mai te peu ē vau te taʻata faʻaʻapu, haere atu ʻoe, hinaʻaro ra ʻoe i te tahi tāpū fenua? Hinaʻaro ʻoe e haere i ʻō, e faʻatura mai ʻoe i tō ʻoe pāmu te rāʻau, e pāmu rahi te rāʻau, nō terā mau māʻa tā ʻoe e faʻahotu ra. Tē hinaʻarohia ra teie mau māʻa e ō atu i roto i te parau o te māʻa rāʻau ʻore, parau paʻi tātou agriculture biologique. Nō te mea tei ʻō te fā nō ananahi, ʻia iti mai te rāʻau i roto i tā tātou mau mereti māʻa, nō te mea tē manaʻo noa ra tātou e tē ʻamu ra tātou te māʻa nō te tino, e mea faʻatura atoʻa ra tātou te māʻa tā tātou e tuʻu i roto i tō tātou tino. Terā te fā tā te fare tūruru taʻa i hōroʻa mai i roto iā mātou. Nō reira ia ananahi, e tuʻuhia teie mau faʻaauraʻa i mua i te mau taʻata faʻaʻapu, ʻia faʻatura mai rātou teie faʻaauraʻa nō teie nei fenua. Teie nei, āfea teie mau tāpura ʻohipa e haʻamata ai? Tē parau atu ra vau, i muri mai te tororaʻa o te purōmu, teie mahana, e rū ʻēsere tō niʻa i teie fenua, e tano ia e faʻanahohia te fenua, huti te purōmu, huti te pape, i muri mai te reira mau ʻōpuaraʻa, i reira tātou e piʻihia ai, haere mai e tārahu teie mau tāpū fenua. Tē manaʻo vau e hōʻē matahiti, i reira te ʻohipa e matara mai ai. E aha te manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i roto i te tārimaraʻa i ravehia i teie mahana? Faʻahiahia roa, nō terā mea ʻua ʻite ʻoe te mau fenua tā mātou, 20 matahiti paha teie nei e hō mai mea, e te vai nei ora, ʻua hō mai tō tātou mea fare tūruru taʻa. E ʻua manaʻo mātou e hōroʻa atu nā tō tātou mea fenua, nō te ʻōpereraʻa mau feiā rave mea, feiā faʻaʻapu. Mea tiʻa roa e hōroʻa atu terā mau fenua nā te feiā faʻaʻapu. ʻIa ʻite hoʻi tātou i teie mau mahana mea rahi atoʻa tō tātou mau taureʻareʻa, tē ʻimi ra te mea fenua. Nō reira e mātou e feruri mai terā. Tē nā ʻō mai ra tō tātou fenua e patu hoʻi rātou hōʻē ʻohipa maitaʻi, ē? Te pape ānei, e te purōmu ānei, e terā paʻi e te vaitō tā ʻoe, tā tātou hiʻo ra, te reira. Nō reira e mātou e parau ē, e tiʻa hoʻi e hōroʻa atu nā te fenua. Teie faʻanahoraʻa tā mātou, mea maoro teie nei, ʻua turu mai te mea peretiteni tā tātou, ʻo tō tātou mea peretiteni tahito ʻo Ronald Terorotua, ʻua turu mai, e faʻahiahia roa nō mātou te reira, e haere te ʻohipa mua, māuruuru ia mātou. Māuruuru maitaʻi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.